Merhabalar cücüler. Merhaba cücüler. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı oyun hamuru yapacağız. Malzemelerimiz yarım bardak suyumuz, yarım bardak tuzumuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağımız, yarım bardak unumuz ve boyalarımız var. 4 farklı. Evet, karantina haftalarında gerçekten herkes çok sıkılıyor. Dışarı falan çıkamıyoruz. O yüzden sizlere bir tavsiye. Şimdi başlayabiliriz. Önce biraz şeyimizi yoğuruyoruz. İyice yoğuruyoruz. Evet, bayağı bir karıştırdıktan sonra unumuza tuzumuzu döküyoruz. Böyle. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Çok güzel bir his bu arada. Unla tuz karışıyor. Bayağı bir karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. En son boyalarımızı ekleyeceğiz. Ben bunları böleceğim 4'e ve 4 tane boyamızı onlara katıp 4 tane renkli hamurumuz olacak. Şimdi bayağı bir yoğurduktan sonra görüşürüz. Evet, bayağı bir tuzumuzu da yoğurduk. Şimdi suyumuzun yarısını döküyoruz. Şöyle. İyi herhalde. Şimdi yoğurmaya devam ediyoruz. Bu cıvık bir kıvam alıyor. İyice katılaşacak. Sonra sıvı yağımızı dökeceğiz. Ve iyice bir katı hal alacak. Ve oyun hamurumuz oynamaya hazır olacak. Evet. Gördüğünüz gibi artık dökülmüyor elimden kolayca. İyice topaklanmadan hemen yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar civcivler bayağı bir yoğurduk. Şimdi sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Hemen çekelim. Elimizi hemen alıyoruz. Sıvı yağımızı ve hepsini döküyoruz. Döktükten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz kötü koktu ama şefliğin işi bu. İyice yoğurduktan sonra suyumuzun gerisini dökeceğiz. Bir de zaten diğer dışarıdan alınanlar kimyasallı falan. Biz doğalını yapıyoruz. Daha sağlıklı. Tabii bu yenmez. Yemeyin. Boya var zaten. Siz beyaz olmasını istiyorsanız da boya katmayabilirsiniz. Boyanız yoksa da beyaz yaparsınız. Şimdi bayağı bir yoğuruyoruz civcivler. Bayağı bir katılaştı. Birazdan suyumuzu döktükten sonra da boyamızı katacağız. Ve şu şeylerle şekil vereceğiz onlara. Kalıplarla. İyice bir yoğurduk gördüğünüz gibi. İşte slime gibi oldu. Ama bayağı bir katı bir slime. Evet, bayağı bir yoğurduktan sonra hemen suyumuzu döküyoruz. Şimdi yoğurmaya devam ediyoruz. Bayağı bir yoğurduktan sonra boyamızı katacağız ve oynamaya hazır olacağız. Uy. Ne bakın. Çok cıvık bir kıvam. Şimdi slime oldu. Ama gerçekten eğlenceli. Birazdan kıvamı biraz daha katı olacak. Ve boyamızı dökeceğiz. Elime yapışıyor.
Güzel mi? Güzel. Evet arkadaşlar, bunu ben hemen hızlıca yoğurup geliyorum. Evet, iyice yoğurduktan sonra kıvamı böyle oluyor. Şimdi aslında gıda boyalarıyla yapıyorlar ama bizim elimizde bu boyalar vardı. Bunlardan yapacağız. Önce bunu çıkartıyorum. Biraz zor çıktı. Yavaş yavaş çıkartıyoruz. Evet, çıkar. Kasayı şuraya koyabiliriz. Şimdi bunu şöyle merdane ile biraz açmamız gerekiyor. Çünkü bir şey yapacağım. Hepsini 4 renk yapacağım. O yüzden bölmem gerekiyor. Şöyle. Heh, tamam. Biraz da şöyle. Oy, sürüyor. Şöyle düzeltelim. Şimdi bunları kesebiliriz. Nasıl keselim? Şunu da kesebilirim. Dört eşit parçaya böleceğiz. 2 parça. Sonra şöyle kesiyoruz. Şöyle keselim. Evet. De kestik. Nereye? Başka bir renk yapacağım. Bunları da diğer renklerle yapacağım. Evet, bölüyoruz hamurumuzu. Şimdi boya kat, en iyi kısmımıza geldik. Boya katacağız. Yeşil boyamızı alıyoruz ve boyamızı katıyoruz. Evet, boyaları koyuyoruz. Üzerine sürüp yoğuracağız. Şöyle iyice sürdük galiba. Şöyle. Evet, oldu galiba. Şimdi bunu şöyle koyuyoruz. Bunu peçete lazım. Birazdan peçeteyi alıp gelirim. Bunu yoğuruyoruz. Yepyeşil bir slime yapacağız. Elim de biraz yeşil oldu ama artık yeşil olması için böyle yapmalıyız. Evet arkadaşlar, yoğurduğumuz yeşil gıda boyası anca böyle oldu. Bayağı da kattık. Şimdi hepsini yoğurup geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bunları yoğurduk. Renkleri beklediğim gibi olmadı ama çok güzel. Şimdi bunları açıyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Açıp bunlara şekiller yapacağım. Şöyle. Boyası da çıkmıyor bu arada. Şöyle. Bir tane kelebek yapalım. Bir tane üçgen. Bir tane de C harfi. Ve şimdi iyice kesilsin bunlar. Şimdi açıyorum. Evet, kelebeğimiz. Çok güzel bir kelebek oldu. Gördüğünüz gibi. Sonra üçgen. Üçgenimizi çıkartıyoruz. Yamuldu ama neyse. C harfi hiç olmaz gibi duruyor. Açıyorum. Oh. Oldu.
güzel. Şimdi tek kelebeğimiz çıktı. Şimdi inceltiyoruz. Tekrar daha ince yapmaya çalışacağım. Şöyle. Hop. Kelebek. Bunu tekrar deneyeceğim. Ve üçgen. Daha ince bir kelebek ama çıkmıyor. Evet. Bir tane daha kelebek. Şimdi diğer renklere geçelim. Evet civcivler, sarıdan şey yaptık, pembeden bir tane kelebeğimizi yaptık gördüğünüz gibi. C'den de şimdi C harfinden de şimdi yeşilden de C harfi yapacağım. Alıyorum. Evet, aldık. Ama bunu nasıl çıkartacağız? Çıkıyor. Çıkmıyor. Evet civcivler, evde eğlenerek yaptığımız güzel renkli hamurlarımızı siz de evde eğlenerek yapabilirsiniz. Mordan kelebek yaptık, yeşilden üçgen yaptık, pembeden kelebek ve sarıdan da üçgen yaptık arkadaşlar. Evet civcivler, Ahmet'in Ümit Dünyası kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok cikleriz. Cik cik, cik cik.